Simatua ni abangmu parkarawang. Jadi molo abang i nuaeng lagi marsahit, ndang boi ro nasida, molo tung pe na di Batam hami mewakili, las ma rohamuna, sahat ma tangiang nami sian hami hulahula naposo tu hamu bere nami, asa anggiat hatop hamu dililiti andormuna. Tarlumobi ma di boru nami, si Detta, angkangmu. Sai hatop ma ho boru, dililiti andormu, sahat ma tangiang nami saluhutna hulahulamuna tu hamu, tarlumobi di hamu pinompar ni namboru nami saluhutna. Molo tung pe ndang hupatorang di bagasan tingki on namboru, nga iboto hamu di angka partuturonta, ia namboru nami ma na mamupus hamu di amangboru nami marga i marga Lumbantoruan. Di siala ni i sian hami hulahula naposo, selamat berbahagia ma di bere nami, i ma sian hami hulahula naposo. Jadi mulai di pamoruon nami, ro do hami, dison do jongjong do hami sian hulahulamuna naposo Pardede. I ma di acara pernikahan lae nami dohot iboto nami. Parjolo mandokkon selamat ma di hamu na dua. Semoga menjadi keluarga na diberkati Tuhan, jala menjadi keluarga yang berbahagia. Jadi dison ro do hami mamboan ulos siganjang rambu. Molo ulos on, ulos ni daging do on. Ianggo ulos ni tondi, sian Tuhanta do. Jadi songon na didok umpasa ma, asa nian sispang ma jonok tu panggomgoman, badanmuna na so sirang, tondimuna marsigomgoman. Emma tutu. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Dengke ni sale-sale, dengke ni Simamora. Tamba ni na gabe, sai tibu ma hamu mamora. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat di binsar ni mata ni ari. Sonari dipasahat hami ma ulos siganjang rambu on. Sai leleng ma hamu mangolu, jala diiring-iringi Tuhan ganup ari. Boti ma. Emma tutu. Uduti hamu raja nami. Mauliate ma di hulahula na marhahamaranggi. Andorang so hupasahat hami hata na uli hata na denggan sian tulang dohot bona tulang, parjolo sahali hupasahat hami ma jo tu pengurus ni punguan nami. Di ibebere nami keluarga Sihombing boru Simanjuntak. Sahat do gokhon dohot joujoumuna bere tu keluarga besar Marpaung na adong di Batu Aji on. Jadi ro do hami son sekitar 7 KK ma hami. Las ma roham da. Artina i ma rap keterbatasan. Boi do badanonta 30, alai ndang i. Na penting huhadiri hami undangan ni bere nami di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma tu ibebere nami, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng ma bere nami, paihutihut pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu marnono. I ma hata nami tu hamu. Tulang ini mungkin nomor ketiga ini ya, kalau salah tiga ya. Nga tolu ra na huadopi ulaon ni beberengkon. Terakhir di Batu Aji Baru, tarseda. Mungkin 2-3 tahun yang lalu, nggak tahu saya. Sebelum Covid kayaknya, ya. Nah, jadi untuk pengantin juga, pahompu kami ya. Kiranya keluarga ini keluarga yang berbahagia. Tunjukkanlah keluargamu ini keluarga orang Kristen. Di mana pun kamu tinggal, ya. Asa dohonon nami songon didok ni situatua, balintang ma inna pagabe, tumundalhon siadoan. Arimuna ma gabe, pahompu nami na dua, asal ma olo hamu marsipaolooloan. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu ris, boru pe ndang torop. Songon i ma hata sian hami, tulang mangihut manang tulang rorobot Marpaung. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, pasahat hami ma tu hamuna hulahula Simanjuntak. Sidohonon nami di hela nami dohot boru nami. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, boru nami dohot hela nami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo pe hupasahat hami annon ulos on tu pahompu nami, uli las ma roha ni hela nami dohot boru nami. Di ompung pahompu kami, pesan singkat dari ompung ini adanya. Pertama, hendaklah kalian satu daging. Kedua, jangan pernah meninggalkan komitmen pernikahan. Tidak ada kata cerai. Ketiga, saling melayani di dalam rumah tangga, di dalam suka dan duka. Ya, ompung ya. Pesan singkat dari ompung. Aridang ma peak di tongonan, badanmuna ma na so sirang, tondimuna marsigomgoman. Emma tutu. Tangiang nami ma marhite ulos na hapal, ulos siganjang rambu on. Dohononku ma umpasa ni sidimpuan tu ho. laho hamu tu Sidimpuan, unang lupa hamu mangalaksalak sibangkua dohot laho tu Batu na Dua. Nung sahat hamu tu parhorasan tu panggabean, unang lupa hamu di poda na tuatua dohot keluarga berencana. Ya. Emma tutu. Na mangihut muse, on ma dalan nami, pinta nami tu Amanta Martua Debata, molo pe songon on hupasahat hami marhite angka punguanta, las ma roha ni pahompu nami na dua. Asa dohonon nami, selamat berbahagia, happy wedding. Ya. Na parpudi, asa hau sigalagala ma panjangkitan ni si Kak Jekus. Tu dia pahompu nami boru dohot bao malangka, tongtong ma diramoti Tuhanta. Jadi songon i ma sian hami, sian pengurus ni BPPA Kota Batam wilayah 5 dohot Marlegit, hupasahat hami ma tu dongan tubu nami. Sidok boti ma hami. Di hamu bere nami nang boru nami, ro do hami tutu tulangmuna dohot bona tulangmuna, Raja Simanjuntak. Manggohi gokhon do joujoumuna, i ma di ulaon ni pamasumasuon ni pahompu nami apala di tingki on. Na dohot do hami tutu marlas ni roha mangkalashon ulaonta sadari on. Sai anggiat ma tutu angka tangiang, angka pangidoan na tapasahat tu Amanta Debata, martinangi ma tutu Amanta Debata, sai dipasauthon ma i tutu tu pahompu nami na dua dison. Di hamu bere nami dohot boru nami, ganjang ma umurmu tutu di na laho paihutihut angka pomparanmuna. Asa saut ma tutu songon hata ni situatua. Tangiang nami ma tutu, asa saut ma songon hata ni situatua. Asa tubu ma inna tambisu di toru ni pinasa. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk jala boru na uli basa. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Parhitean nami ma i tutu mangido tangiang tu Amanta Debata. Asa saut ma hata songon hata ni na tuatua. Asa tubu ma halosi di atas ni pintu batu. Tubu ma halosi di atas ni pintu batu, tung hami ompungmu pe na mangulosi, Tuhanta ma anggo na mamasumasu. Mamasumasu. Nuaeng pe parmusik nami. Naeng torop ni pomparan. Toho do i songon hata ni natuatua na mandok. Napuran do inna digonggom tangan, ulos digonggom tondi. Hamu do tutu tulang nami mangulosi badan. Sai Tuhanta i ma na mangulosi tondi. Emma tutu. I do tutu di hamu raja nami. Hami pe nga mangarade na manjalo ulos na ganjang sitorop rambu na laho pasahatonmu tu anakkon nami, pahompumuna on, beremuna on.